Aduh, begoyang kamera, ini dorong. Begoyang. Kalau nenek gak ada jangkar rezeki. Andalangan. Bertian dua. Bertian dua rezeki. Andalangan. No ya kan. Wah, gendak. Teriu aku si kereng. Tu langan bale, langan tu baru tanggor tu ndak usah dengan duit dah rame. Oh, mesaq kali kan itu. Tulangan tu. Oh, ayo nar gila wah ngaku anak aja boleh jaq patang. Nar. Oh, anak aja. Tulangan jongkak lolos di kuda sada langan itu. Tulangan tu nak uli tulangan. Girang deh mantu. Oh, mantu itu.